TV 7 along adap abirta thanbang Sami Brismai Tissopi, non birta thepi pen arju-ik tha. MLA Dorsing Ronghang PGR VGR kachesong ahamphang asong atum aphan ingcham anihu kachiri pu karbok aputhak Kheroni Zero Point along hamphang asong chelang. Non birta angton pen arju-ik tha. Nelitum ahin pen abangke BJP angkangpi ma nelitum pu ingtungte. Sitame pini alanglitum pini dak press meet kangni pulo tangte BJP pu angbong ta jasemet pet ke Karbi si non angbong kachepangthek apot Laichan Engleng kehai, lapen Salabor Bey kehai, lapen Sarthe Kramsa kehai, alanglitum chenglok ari sangho atum pini penang bang pho throk atum pini press meet kolo. Neli hala party pen alanglitum ta Karbi. Hala BJP aparty pen de alang seven aphrang pulote Karbi si aphrang, lapusi alanglitum inut pa Karbi. Pini Sarthe Kramsa komatlo pule alangli ta pini Kopili constituency lo, pini ta alangli areng ahu keso ave abang pu. Pini party tangka maha ajakong party atum an kilo pangcham-et ma alanglitum. Pangcham-et ma, pini alanglitum ke pulo ka-acting ma. Achu chikoi pulun pholan, ka-acting ma, areng keso lahai kachepaklang drama keklem pu. Ivi kibu ka drama ma ilitum. Karbi alongle kenang kechit hala ta ka drama ma, ka-acting ma. Karbi atum mekri meklang kachiru nang hala ta ka drama ma. Komat abang pusi pini sandal pen kachesap kakong along kachiru kacharna bare kangtung abang dolo. Tame non apor abangke itum pini Karbi atum kangri kangkrang apatherong, arong aje patherong, pini party song dhorom kapathe pen pini Karbi atum eklai vet kedo nangji apot pini arjap thekthe. Hala itum kechokche kalima. Arnisi hejong itum kehang kasalang Karbi atum ning isipet kedo thekthe pu. Ethe bak alam jongsi, ilitum kaningje alam jongsi ahokpet alam kali, lapen non Karbi akhei along kacherap dong alam kali pulote itum nang bisar iknoi jongsi isi bak ta chekok ke pulo tangte. Pini jutang asong do itum Karbi kapathe. Pini Karbi atum ning isi-et pen, ning klarsap pen jongsi ne inut Karbi pen kachingrum kachatai pulo tangte, Karbi Lammet Amei lapen Karbi Jutang Asong helo. Chorolo alanglitum aphan. Hala ta isi kachingrilo. Sitame lason thot pini Karbi atum katherak nang. Iman ateng kave hala pen anparta pini labangso alongle helo itum echethe abong. Pini echethe abong lo labangso alongle helo ta pini labangso alongle aphan pini rai nangji pu aphan itum komat Karbi si pini karjabang do. Karjabang kedo aphan ta pini ingcham puthurong pini komat si kedo lang. Karjabang kedo abang aphan ta jongsi komat kachesong abang kedo abang pu aphan ta jongsi pini ani hu kachiri pu jongsi puthurong pini komat labangso akhei pen karjapi abang dolang ke. Mate pini labangso alongri jongsi nangvir chok aphi lapen anparta me labangso Karbi Anglong jongsi akaprek alongri ta Karbi Anglong jongsi long theklang pulote hala abang chok lamchak am chibinoi ilitum aphan. So Karbi Anglong nangvir chok tame itum ya kaprek alongri dolang. Hala dak ta jongsi itum Karbi atum dodam theklang abang dodam unlang pu jongte halabangso guarantee jongsi pini Dorsing Ronghang kehai Sarthe Kramsa pen pini Team Karbi Anglong atum chethan thek pune kachesong pini maning tonkok ilitum. Hei doi ma lapuson alongle. Lapuson alongri long theklang ma ilitum. Halaso apot abangsi pini alanglitum ka-acting ta ho ka-drama ta ho pini alanglitum ta kaningje bor-i ke hala pok ajoine. Kangchirlo, halabangso kangchir amat pini tangka la-an araki lo, tangka araki kidut alangtum pangcham-et asonsi mandet pini katherak, Karbi atum katherak nang, Karbi atum avi aphik amekri meklang kibu nang apot ta alangli khei isi jana bora chijinso thekthe, chelang thekthe. Lapen anparta me alanglitum abang pulo, eviction aphan pini klem ma, keklem bomlo ke, chingvai bomlo ke, sub judice lang ke pu, sub judice pu ke nelitum chinilo. Law and order High Court along a-case ke nelitum ta kaprek kaprek akethedung khedung a-case ta chedan bomlo nelitum sub judice pu pi aphan ma si pu ma ke chini nelitum ta. Tame nelitum la-an arni kehang kasar lang kopilo. Sub judice pu sitame council pen keklem un ason an abang klemnoi. Pini jongsi dak aron re pen jongsi alangtum eviction notice ta pi-etlo pulo tangte alanglitum dak trading license pipo leng thanthedet ke. Illegal encroachers pulo tangte encroacher pu jongsi putangdet pulo tangte pini kosonsi voter list along amen dobomlang. Ingthan pen noi lake council atum lake chepharang un ke. Pini dak longle seize noi, longle ke-seize ta pini biri kangkai pu non ra ko-an angdeng dongle hala ta itum hala abang ra theklongle lang pen biri kangkai ta koson rokom pen kangkai pon hala ta itum emek hi me theklongle lang. To hala abang dengdeng silo. Pini sub judice, rat chari alam ala ale aphansi alangtum klem bor-idet pu. Pini labangso angdeng along nelitum kachesong, labangso along keklem abang alangtum sub judice, sub judice pu. Tangte hala Uttar Borbil ke hala ke pini ke sub judice kalilo hala ke. Uttar Borbil along abang hala dak ke sub judice kalipinlo tangte pini pi apotsi council atum pen pini hadak eviction klem ahedet ko. Hala VGR, PGR abang ke phelangpilo. Hala VGR along pile pi apotlo pini klem ahedet ke. Pini dak phelangpi non nelitum press meet kedo kangni bom adim ta ladak ta dak dera hem alongle dak cheraidet pini kopi apotlo eviction klem ahedet ke. Phelangpi along ladak girls school alongle nong akangpi pen chiri ingkoi thomkep do alongle pini pi apotsi labangso girls school alongle ta pini eviction klem ahedet. Pini dak departmental an alongle ke-ong kedo pini pi apotlo klem ahedet ke. Pini Uttar Borbil along pini VGR alongle along hadak ta bang asuri suri armung hala dak kedo pini hadak eviction keklem helo piklamlo. Dorsing Ronghang kehai abang ke alangli hala dak chulom ke eviction klem bo pu chorolo ning arong lo alangliphan alangli inut assembly along karjabang pini hadak le ningje noi the pusitame longle keraiji aphan ke alangli alamse ase chepat dolo abang itum ning thelo. Sitame hala pen anparta me pini hala Uttar Borbil along chu abang ke alangli eviction klempo pusi kaningje, ta non abangke Uttar Borbil along alangli abangke foundation stone abangsi hadak keledam. Hem kaparjap scheme si hadak keron damthu, hala abangke eviction keklemji angthek lo ma. Lasi BJP along keklem atum angton aphan pupe, la inut banghini vet kacheklang rokrak atum ta nanglitum ta Karbi, jong hele nangli aning chir, jong hele nangli pok along nanglitum an kangchir do, nangli somar sumar chehangjo, tangka kangchir, tangka rakhi do pusitame Karbi aman an ke asapso chekhang tha. Karbi alongle, Karbi avi, Karbi aphik lapen Karbi arahi, lapen nangbang along ta Karbi avi si kedo, Karbi karbak aso vet ke, asapso vet an ke Karbi aman abang chepado tha, chekhang tha, lapen kacherai aphan matha tha. Halaso alam itum kaita chesik ding lapen High Power Committee alam hang hanglem tem. High Power Committee ke pini ke High Power Committee kali. Hala ke advisory isi board pusi itum puji. Jongsi High Power Committee pule specific isi decision making authority kedo, isi special isi a cell aphansi itum puji. Hadak stakeholder atum, senior officials atum, hadak penang an thirklong thirklong atumsi pini alanglitum jadang dingda separate isi independent body bikok aphansi High Power Committee pu itum puji. Pini organization pangrum pak itum High Power Committee pune ke itum. Pini organization pangrum petlo, pini High Power Committee pen pini kopilo keklem ke. High Power Committee keklem ke lake aphong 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 ningje piklo, lake okdai akehai Tuliram Ronghang kachepajokji abidi lapen kacheraiji isi abidi chot. Halaso High Power Committee kekoi-iji aphan abidi chot pu abangsi itum kaita pulem detlo lapen High Power Committee abangke akedo nangji kenangsot ave. Advisory pini jongsi High Power Committee kedo nangji kenangsot kopilo, pini jongsi special cell kali, independent body ta selamle pulo tangte pini hala dak ke komatlo chari ke, pini akehai Tuliram Ronghang si chariji. Halason thakthak pulote pini council along jongsi pini department a cell do-et pulote eviction cell do, secretary do, pen chenglok angton atum jongsi do-et pulote department atum cheklem repo. Pini ke nangli High Power Committee along members tekpon kokpo, nang office along loi tak nangli lang un-ongle, office along chejokdun ta un-e, apotsi pini itum High Power Committee along vangno. High Power Committee atum kedamne kenang avelo, eviction klemdet alam jutkok pu ladaksi. Halaso apotsi pini council kachari atum ta pini Karbi saise labang ta ning thelo. Council kachari atum pini EM, MLA pen chenglok, SK pen chenglok, Mondol pen chenglok, ARO pen chenglok angton ta pini Karbi saise lo. Pini komat Ronghang lo la ho. Karbi kali ba. Dorsing Ronghang ho. Ha? Hai longri apharman. Hai song dia na. So to maning cham kipu. Dorsing Ronghang Karbi lima. Dorsing Ronghang Karbi lima. Salah. Dorsing Ronghang man melo. Man melo, man melo. Dorsing Ronghang therak tha. Therak tha, therak tha. Dorsing Ronghang Karbi kali. Karbi kali, Karbi kali. Dorsing Ronghang Karbi kali. Karbi kali, Karbi kali. Dorsing Ronghang along Karbi avi ave. Ave, ave, ave. Dorsing Ronghang Karbi Karbak aso kali. Kali, kali. Dorsing Ronghang Karbi Karbak aso kali. Kali, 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 kali. Dorsing Ronghang therak tha. Therak tha, therak tha. Dorsing Ronghang go back. Go back, go back. Dorsing Ronghang go back. Go back, go back. Dorsing Ronghang go back. Go back, go back. Akhun, akhun. Dorsing Ronghang akhun. Akhun, akhun. Dorsing Ronghang akhun. Akhun, akhun. Dorsing Ronghang hoi hello. Hoi hello, hoi hello. MLA Dorsing Ronghang chokchelo. Chelo. MLA Dorsing Ronghang hoi hello. Hoi hello, hoi hello. MLA Dorsing Ronghang therak tha. Therak tha, therak tha. MLA Dorsing Ronghang hoi hello. Hoi hello, hoi hello. MLA Dorsing Ronghang go back. Go back, go back. MLA Dorsing Ronghang down, down. Down, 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 down. MLA Dorsing Ronghang down, down. Down, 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 down. MLA Dorsing Ronghang therak tha. Therak tha, therak tha. MLA Dorsing Ronghang therak tha. Therak tha, therak tha. MLA Dorsing Ronghang chokchelo. Chokchelo, chokchelo. MLA Dorsing Ronghang hai, hai. Hai, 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 hai. Dorsing Ronghang akhun. Akhun, akhun. Ke nelitum non komat aphan kachesorsa, komat aphan kachipu, puke itum ke chipu ingtung te kaita Karbi angbong chinghon nangpo, Karbi angbong chelang nangpo, lapen Karbi chepathe nangpo pusi ningje bomlo. Non elongle phelang nangkave apor, ereng hu keso apor, Karbi aman peng nangkave apor, Karbi katherak nang apor, Karbi kachiru nang apor, Karbi avi kibu nang apor, non apor abangke Karbi chepathe nangpo lapen Karbi chinghon nangpo pusi itum kaita hang bomlo, kaita chethan bomlo. Tame non apor ke pini akehai Dorsing Ronghang ason pini elongle phelang jok nangji. Pini kachi Karbi atum mekri meklang kibu apor, pini ivi phik kibu apor, pini Karbi aman peng nangkave, Karbi nangkivir apor ke pini arjap nangpo lapen Karbi atum chingrum thekthedetlo. Pini ha phusar phisar ni pen han ningkan ko-an ni pen ta pini ilitum lang nang pulotangte longle phelang lapen labangso khei kerai aphan itum kaita chesong hoihoi chekhak phun. Chesong hoihoi bo khei bong kacheton chekhak halaso kachingri kachesong thekthe karjap thekthe khei bong kacherai thekthe pusi arjap thekthe pusi itum ning iduk chepaklang. Halabangso kechokche chikubir nangpo pini ekhei jok nangji lapen ekhei ring nangji lapen lapuso longle phelang aphan rai nangpo pu amen kachesong atum aphan pini anihu kachiri. Ingcham lapen anparta arnam arni kedin pu halabangso kaningje abang ke itum karjulong pen amethang si katherak thu. Hala nangkipu nangningje abang anparta itum katherak thu, katherak abang ke nelitum aphan hala anihu kachiri tangho, komane ingcham tangho, komane arnam arni kedin hala lam kaningje ko-an ma kijume kijuno hala lam thethe. Pini Dorsing Ronghang kehai komane aphan ingcham kipu, ingcham pu ko-ansi kijume ma kijuno ma, anihu kachiri pu ko-ansi kijume ma kijuno ma, hala ko hala aphan itum abang ke itum abang kapathedamde lapen hala abang itum ning oyamde. Tame nelitum hala abang lam the-ove. Tame alam kethe abang ke non pini ke bang ma ili ma pu. Karbi ma banglo. Karbi Anglong ma banglo. Karbi Anglong bang to nangcherai ma mate Karbi atum along kedoji. Karbi Anglong along Karbi atum chepathe nangji ma mate banglo chepathe bang phala pathepo pu. Karbi ma bang ma pu. Halabangso non kachedan Karbi atum ingklingvet kedo kacheraikom nangji lapen karjap nangji aporsi pini abang ke Karbi hijan si itum ingcham tangho, amo kevangve tangho, pini anihu kachiri pu lapu halaso kachipu ke lake bang aphansi tovar kethopi. Bang athengno si lake kechokche chepaklang, bang athengno si keram kachepaklang, bang athengno si Karbi hijan angbong atum eman kachejor halaso abang si klemthrong pini Dorsing Ronghang kehai sonson. Alangli inut ahem aripo chekrong, pini assembly along alangli MLA inut manset pini Karbi Anglong aphan elamthe ethe pini ningkan kep krepo alangli inut ethe ningje thekthelang alangli. Hala anpar iti therak kami. Lasi non apor ke pini Dorsing Ronghang sonson ke alangli Karbi aso ma, Karbi Karbak aso ma, lapen anparta me alangli abang along Karbi avi tong kedo ma, pini alangli Karbi ka Ronghang akur ke pini Karbi Anglong a-Ronghang ma, mate ha UP Bihar pen kevang a-Ronghang ma hala ke rat atum chinilo. Apotsi rong rup kelutlo pulotangte, rong rup kedamlo pulotangte, lapuson amonit aphan abang ke pinrem nangji, lapuson amonit aphan abang ke pangthek nangji, lapen lapuson abangphu aphan ke sodak pen ilitum ingsai nangji. Athe labang ke komane kachington kachingthi lam jume juno hala hala kali, the non Karbi atum kacheharjak nangji apor, Karbi atum kacherai nangji apor, lapen Karbi atum kachepathe nangji apor jongsi badu abangphu noi, lapuson otlangno kali kalang kaningje pulotangte Karbi atum ason aphan abang ke langding nangne. Pini Karbi kacherai nangji apor komane atum aphan jongsi lapuson Karbi ajakong chepabop angdeng jongsi keklem pule langding nangne, ingsaivek nangji, lapen alangli aphan sonson abang non itum abang pinremlo, lapen Karbi Anglong amatsi alangliphan ke adim akong pekpedet nangji. Itum abang ke kachidiya nangpo, kachinghon nangpo, lapen kachepathe pen ning isi pen arjap nangpo pu ko-an kehang kasar lang kachingri nangpo pu apor ta pini alangli lapuson kaningje bom ke alangli ke a-ot keme abang kali, inut MLA a-ot kali, lapen anpar abang ta lapuson thot katherak keme apor abang ke itum abang ke isi kai methang si therak thunong. Lapen anpar abang ta labangso angdeng keklem rok mate nelitum ahin pen lamthe karju kangtung. Dorsing Ronghang kehai alangli kaningje, mate alangliphan Tuliram Ronghang kehai rong ketoi ma. Pini ingcham punoi, alangtum aphan anihu kachiri punoi, alanglitum meme heno ningje noi pu mate akehai Tuliram Ronghang dong kipu ma. Pini jong hele MLA assembly along kedo inut MLA pusitame pini abang ke MP MLA ta hadak MLA ke abang, assembly state along chibikoksi kaita CM akehai konat ma kedam hadaksi gari aphi aphi pangplong un-e, hadaksi patong dun-e, hadaksi pangplong un-e, aphi aphi dunji, aphi aphi si arvin dunji. Tangte jongsi la-an pin jongsi pini Dorsing Ronghang kehai jongsi Tuliram Ronghang kehai aphan jongsi arkan ai he, Tuliram Ronghang akehai aphansi alangli recho kachehok pulotangte mate labangso abang Tuliram Ronghang kehai si kapaningje toi ma. Tuliram Ronghang si ketoi ma. Lapen anpar tame akehai Tuliram Ronghang aphan tame ilitum ahin pen sodak pensi pachinilo, lapuson non khei kachingri, khei kachinghon nangji apor, khei karjap nangji apor abang ke akehai Tuliram Ronghang abang tame sodak pen alangli Dorsing Ronghang aphan diya nangpachohang aphan tuli akehai Tuliram pu-ik noi, kali pulotangte itum kachingki kachethan abar sana pi-ik noi. Alang rat ahongjai alangli diya chohang nangji, lapen anpar tame rat ahongjai kechokche chikubirvek nangji kali pulo. Tangte pini birta ke la-ansi ingtonikoklo, dumi thakme kurvangthu, kardom.